Monsieur le Président, Monsieur le maire de Colmberg, Mesdames et Messieurs les élus, Mesdames et Messieurs, tout d'abord je voudrais placer cette journée sous le symbole du cinquantenaire de rapprochement franco-allemand. Sehr geehrter Herr Vorstand oder Herr Präsident, ich weiß nicht, wie man es nennt, Herr Bürgermeister, die Gewählten sowie Bürger und Mitbürger aus Deutschland und Frankreich. Zunächst möchte der Bürgermeister Herr Chasseloup den Tag unter dem 50-jährigen Vertrag, Freundschaftsvertrag zwischen Deutschland und Frankreich stellen. Je pense que ce jumelage entre Colmberg et Aubazine est un des symboles de ce rapprochement entre nos deux peuples, qui ont si longtemps guerroyé. Donc c'est un symbole, je pense, de paix et de sécurité dans toute l'Europe. Ich glaube, dieser Vertrag ist ein Vertrag des Friedens und des gegenseitigen Vertrauens. Dieser Vertrag zwischen Colmberg und Aubazine in dem Sinne dieses deutsch-französischen Vertrages, der vor 50 Jahren zwischen Adenauer und de Gaulle unterzeichnet wurde. Je voulais à mon tour évoquer les premiers rapprochements que nous avions eus avec Colmberg, mais je pense que notre ami Willem nous a pratiquement résumé tout ce que je voulais dire, donc je ne vais pas répéter exactement les mêmes choses. Mais je voulais dire qu'à travers tous les contacts qu'on avait eus avec Colmberg, eh bien, on a senti passer un courant d'amitié, un courant qui s'est petit à petit renforcé pour arriver à cette cérémonie d'aujourd'hui. Ich wollte ebenfalls die Annäherung etwas ins Detail schildern, aber ich glaube, der Bürgermeister von Colmberg hat das bereits so ausführlich getan, dass sich das erübrigt. Ich möchte jetzt nur noch unterstreichen, dass wir uns freundschaftlich sehr näher gekommen sind und dass wir das wirklich fördern möchten. C'est un grand plaisir, bien sûr, pour nous, avec la délégation qui m'entoure, d'être présent ici à Colmberg, dans ce magnifique site que tout le monde peut apprécier, que nous avons déjà apprécié avec des collègues du conseil municipal. Donc c'est une magnifique journée qui, je crois, restera marquée pour nos deux communes. Es ist ganz bestimmt ein herrlicher Tag in jeder Hinsicht, dass wir heute hier im Schloss von Colmberg diesen Partnerschaftsvertrag, Freundschaftsvertrag unterzeichnen können. Ce jumelage sera donc l'occasion de mettre en pratique, je le pense, au niveau des échanges culturels, des échanges scolaires, des échanges tout simplement entre nos deux communes, d'aide, de soutien, si s'avère nécessaire de se soutenir, parce que je pense que c'est important de pouvoir s'appuyer sur une autre commune, même si c'est une commune qui est éloignée de chez nous, parce qu'on a mis quand même un petit peu de temps avant de venir, mais je crois que c'est important de se sentir soutenu au niveau de l'Europe. Es ist ein schönes Gefühl, in Europa zu wissen, dass man sich gegenseitig helfen und unterstützen kann, und es wird ganz gewiss, da bin ich sicher, einen Ansatz für einen großen Austausch zwischen den Schulen auf dem sozialen, kulturellen oder wirtschaftlichen Gebiet geben können, und das ist heute sozusagen die offizielle Einleitung. Je voudrais pour ça remercier toutes les personnes qui ont œuvré depuis 3 ans, puisque depuis 3 ans on était en fiançailles, et là on se retrouve un petit peu maintenant à l'approche du mariage. Donc je voudrais remercier toutes les personnes du Bezirk, des personnes de l'Office de tourisme de Colmberg, des élus de Colmberg qui ont bien voulu se marier avec Aubazine. In der Tat, seit 3 Jahren dauert jetzt die Verlobung und es ist Zeit zu heiraten, und er möchte sich ganz herzlich bei den Gewählten und bei der Bevölkerung und beim Austausch zwischen den Verkehrsbüros dafür bedanken, dass es jetzt so weit gekommen ist, dass die Ehe geschlossen werden kann.
Donc merci à Sylvie, qui a été la cheville un peu ouvrière au niveau du Bézirt. Merci à Regina, qui est au niveau de Colmberg, a facilité la communication entre nos deux communes. Merci aussi à William et son équipe municipale. Mais au travers de tous ces remerciements, je voudrais dire que nous sommes très honorés de ce jumelage parce que, effectivement, comme l'a rappelé William, nos deux communes se ressemblent au-delà des aspects historiques, des aspects patrimoine, mais aussi au niveau de l'aspect, si vous voulez, de commune, où on sent qu'il y a un certain réseau associatif qui fait vivre la commune. Ein großes Dankeschön an Regina, Sylvie und Wilhelm für die ganz vorzügige Arbeit, die geleistet wurde, bevor die Vorarbeit sozusagen geleistet wurde, für das, was wir jetzt in die Wege leiten zwischen den beiden Gemeinden, die sich sehr ähnlich sehen auf vielen Gebieten und die vieles zu bieten haben und die ganz gewiss eine ehrliche, offene, vertrauenswürdige Arbeit und Freundschaft schließen werden. Und das Freundschaftliche ist sicherlich das Ausschlaggebende dabei. Je pense que le brassage d'idées est une cause de la réussite de tout jumelage. Et je crois que le nôtre est bien parti. Ce jumelage se fait sous plusieurs aspects, bien entendu. La confiance, le respect, je crois que ce sont deux mots très importants pour tout jumelage. Et puis, ça permettra à toutes nos populations de mieux se connaître et de mieux peut-être s'aimer. Vertrauen und Respekt ist sicherlich das, was wir am allermeisten bei dieser Annäherung brauchen. Und diese Annäherung ist im Grunde genommen ein besseres Kennenlernen des anderen und ihn anders schätzen und überhaupt schätzen zu lernen. Denn in der Vielfalt liegt der Reichtum. Le symbole de la République française, liberté, égalité, fraternité, eh bien, je crois que le dernier mot est un mot très très important et c'est ce mot-là que je retiendrai dans le cadre de notre jumelage. Fraternité entre les peuples, fraternité entre nos deux communes et que tout soit orienté vers la réussite et vers le bien-être de nos populations. Wie Sie wissen, die Devise der Französischen Republik ist Liberté, Égalité und Fraternité. Das heißt Brüderlichkeit. Und ich glaube, auf die Brüderlichkeit, das was am Ende steht, hätte am Anfang stehen müssen, denn das ist das Ausschlaggebende auch für die Freiheit und die Gleichberechtigung. Cette fraternité, qui s'est témoignée dans l'accueil de nos représentants respectifs, a été à mon sens un éveil à la fierté, celle de faire le mieux possible pour combler nos invités et leur faire aimer nos différences. Denn diese Brüderlichkeit war, oder diese Menschlichkeit, dieses brüderliches Annähern ist es gewesen, was die Menschen, was Kollenbach, die Bürger aus Kollenbach und Obersien wahrscheinlich am nächsten gebracht hat. Denn aufgrund dieser Basis kann man erst aufbauen. Jetzt ist mir was entschwunden, aber ich weiß nicht was. À la fin, vous disiez quoi? Also das war's, das war was. Das ist, wenn man den anderen kennt, lernt man auch sich selbst besser kennen, hat auch einen anderen Selbststolz im besten Sinne des Wortes und kann sich dem anderen besser öffnen. Et comme dernièrement nos deux présidents respectifs de la République ont su le faire, je pense que ce geste que nous allons faire aujourd'hui, eh bien, c'est un geste fort qui permettra de souder à notre petit niveau peut-être, mais si beaucoup de communes le font, permettra de ressouder nos deux peuples qui se sont tant fait la guerre. Und im Sinne, wie es der französische Staatspräsident und die Bundeskanzlerin vor kurzem getan haben, glaube ich auch, dass die verschiedenen Gemeinden diesen Bruderschaftsvertrag schließen können und
eventuell sogar besser fördern können als auf höchster Ebene. Das ist etwas Eigenes. Donc je conclurai en vous renouvelant, cher Willem, tous les remerciements de tous les habitants d'Aubazine. On n'a pas pu venir tous aujourd'hui, mais quand vous étiez venus à Aubazine, vous avez pu vous apercevoir de l'engouement que suscitait ce jumelage. Et je crois qu'il me faut donc conclure sur ces remerciements et sur cet accueil qui nous a été réservé encore une fois aujourd'hui, un accueil sensationnel. Die ganze Bevölkerung von Aubazine lässt grüßen, konnte natürlich nicht kommen, so zahlreiche, aber sie ist mit vollem Herzen dabei und er möchte sich im Namen der ganzen Bevölkerung für den ganz herzlichen Empfang hier bedanken.